Hi, oh, why this thing? Why, wetin I do? Otherwise, guy, I don tire. I don tire, guy. Wetin happen? I dey vex. Your babe do anything for house? Na forget, no be the matter of babe. I no dey talk about babe matter for this matter now. I dey vex, some kolos dey my head. So wetin sup? Na guy. Cap me, wetin sup? E be like say MTN wan make I dey vex for them enter kolos. Uncolos, uncolos, na drug, na drug. Guy, make I cap you wetin no good. Yesterday wey I just solve 5 gig wey I just solve yesterday night, e no even reach 24 hours, na im dey suck am. On top of that, I dey owe them 4,999 naira. I get solution for you. Joe, so you mean say you get solution for me? I get solution for you. That is why I always dey come to you for wisdom tips, because your name na Lord Wise. Because I no wan dey use this my poor wisdom because I dey use Tecno. Sure, sure. So you don hear about Bill Point? Bro, I never hear about Bill Point, but now wey you don tell me, I don hear am. Okay. Open your App Store or Play Store to download Bill Point. I don download am. Okay. Create account and fund it. Mean say make I create account. Create account on Bill Point and fund it now. To do what? To buy cheap datas. True, I don create am. Okay, go to their package, buy airtime cheap, buy data, fund your bet accounts, pay your flight tickets, subscribe your channels, and enjoy all things in Bill Point. Serious? Oh boy, oh boy, oh boy. To! Uncolos, uncolos, uncolos. Guy, see, I don subscribe 5 gig for just 700 naira. They just gifted me 5 gig for just 700 naira. Whereas before, I dey subscribe 2.5 gig for 500. Joe. Anyways, that's Bill Point for you. Updates.